қазақ тілі мұғалімімін. Біз курсымызды әрі қарай жалғастырамыз. Здравствуйте, меня зовут Жансая, и мы продолжаем курс казахского языка. И сегодня мы пришли к 19-му уроку. И пройдем мы желательное наклонение глагола «қалаурай». К основе глагола добавляются суффиксы «г», «қ», «к». Суффиксы «қ», «к» добавляются после глухих согласных, а суффиксы «г» и «г» в остальных случаях. Например, «кельді» в утвердительной форме, да? А «келмеді» в отрицательной. Менің еденде отырғым келді. Мне хотелось сесть на пол. Оның жауап бергісі келді. Ему хотелось дать ответ. Сенің дауысыңды естігім келді. Мне хотелось услышать твой голос. В данном случае местоимение менің опущено. Сенің шырын ішкім келмеді. Ты не хотел пить сок. Олай жасағым келмеді. Я не хотел так делать. Для того, чтобы русскоговорящим было легче воспринимать данную структуру, можно переводить ее как «пришло мое желание сделать», «келу приходить» или «появилось мое желание сделать». Например, «менің еденде отырғым келді». Появилось мое желание сесть на пол. Оның жауап бергісі келді. Появилось его желание дать ответ. Очевидно, в настоящее время с желательным наклонением используем глаголы келіп отыр, келіп тұр, келіп жүр. Біздің сені көргіміз келіп отыр. Нам хочется тебя увидеть. Сіздің жаңа фильм көргіңіз келіп отыр. Вы новый фильм хотите посмотреть. Менің сөйлескім келіп тұр. Я хочу поговорить. Тауға барғыңыз келіп отыр. Вы в горы хотите пойти. Теперь рассмотрим переходное время. Келеді в утвердительной форме, келмейді в отрицательной. Менің диванда жатқым келеді. Мне хочется на диване полежать. Сенің шай ішкім келеді. Тебе хочется чай попить. Менің жатқым келмейді. Я не хочу лежать. Баланың доппен ойнағысы келмейді. Ребенок с мячом играть не хочет. В условном наклонении келсе в утвердительной форме, келмесе в отрицательной форме. Барғыңыз келсе, барыңыз. Если хотите, идите. Не істегісі келсе, соны істесін. Если хочет делать, пусть делает. Білгің келмесе, айналып жүр. Если ты не хочешь знать, проходи мимо. Глаголы барымыз, істесін, жүр стоят в повелительном наклонении. Во втором и третьем лице множественного числа перед притяжательными окончаниями добавляется окончание множественного числа. Это лар-лер. Сендердің оқуларың келді. Вы учиться хотели. Сіздердің ішкілеріңіз келді. Вы пить хотели. Сіздердің киноға барғыларыңыз келді. Вы в кино хотите пойти. И в разговорной речи, и на письме встречается упрощение, при котором глагол келу заменяется на бар или жоқ. Адамға рахмет айтқым бар. Людям спасибо хочу сказать. Оның атасына келгісі бар. Он к отцу хочет прийти. Менің оған кітапты бергім жоқ. Я ему книгу не хочу давать. Менің оны күткім жоқ. Я не хочу его ждать. В разговорной речи используются как притяжательные местоимения менің, сенің, так и местоимения в усеченном варианте мен, сен. Хотя это противоречит правилам грамматики. Например, менің дәрігер болғым келеді. Да? В переводе я хочу стать врачом. Мен дәрігер болғым келеді. На самом деле этот вариант будет неправильный, но в разговорной речи он пользуется. Оның қалам алғысы келді. Ол қалам алғысы келді. Он хотел ручку взять. С глаголом еді образуется значение хотел бы. Мен бүгін ертерек кеткім келіп еді. Я хотел бы сегодня пораньше уйти. Глагол плюс г плюс либо к плюс притяжательное окончание еді. Второй способ образования желательного наклонения с помощью суффиксов гай, гей, хай,
кей. К основе глагола добавляются суффиксы гай, гей, кай, гей, затем следуют личные окончания. Желание выражается всегда от первого лица, а глагол изменяется по лицам в зависимости от того, к какому лицу направлено желание. Переводится данная конструкция как «я желаю» и «пусть так будет». Сен тезірек келгейсің. Я желаю, ты приходи быстрее. Сен досыңа хат жазғайсың. Третий способ образования желательного наклонения с помощью суффиксов «сасе» и следующих затем «игі еді», «еді ғой», либо «екен». После суффиксов «сасе» добавляются личные окончания, затем следует «игі еді», «еді», «ғой», либо «екен». Конструкция с «игі еді» переводится как «хорошо бы». Ертең, ертерек, келсең игі еді. Хорошо бы ты пришел завтра пораньше. Бүгін жаңбыр жауса, игі еді. Хорошо бы сегодня дождь пошел. Ауырып қалмасаңыз, игі еді. Хорошо бы вы не заболели. Конструкция с еді и ғой говорит лишь о мечте говорящего. Ол барса еді, вот бы он пошел. Ол Амирдан үлгі алса еді, вот бы он с Амира пример взял. Сені көрсем еді, вот бы мне увидеть тебя. Конструкция с икен показывает сильное желание говорящего и переводится как хоть бы. Сен бұл тапсырманы тезірек аяқтасаң екен. Хоть бы ты быстрее это упражнение закончил. Олар керекті заттарын сатып алса екен. Хоть бы они купили нужные вещи. Сіздер оқуға түссеңіздер екен. Хоть бы вы поступили учиться. Перейдем к ситуативному казахскому языку. Если вы хотите разговаривать чисто на казахском, то перестаньте пользоваться данными словами в разговорной речи. Это слова такие как вообще, либо зато, уже, да ну, также нормально, потому что, да ты чё. Кстати, типа, да, еще говорят очень часто. Также говорят если, либо да ну, надо же, также ничего себе, и то, давай, пока и так далее. Если все понятно, закрепим сегодняшний урок упражнением. Переведите на казахский язык данные предложения. Он не хочет ручку брать. Оның қалам алғысы келмей отыр. Мне есть не хочется. Тамақ ішкім келіп тұрған жоқ. Я не хотел так делать. Олай жасағым келмеді. Она хотела купить цветы для мамы. Оның анасына гүл сатып алғысы келді. Что вы хотели сказать? Не айтқыңыз келді. Я хочу поговорить. Менің сөйлескім келіп тұр. Вы в горы хотите пойти? Тауға барғыңыз келіп отыр ма? Отлично. На этом наш урок подошел к концу. Спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.